When yuh reach a certain stage, yuh become di king. Yeah. So, yeah, as a man, yeah, yuh a man, yuh a man now. Yeah. When yuh start, yuh start as a child. Yeah. Then yuh go as a man. Yeah. And then from a man now, yeah, yuh haffi go be di king. Yeah, yeah. Or be di Christ. Yeah, yeah. So yuh haffi go bring yuhself to dat next level deh, yuh know, yeah, as a man. As a man. So right now, nuff people just stay as a man. Yeah. And dem nuh try fi go be di God, di God, or be di Christ, right, and dat, or be di king, and di prince deh. Or even di prince. Yeah. So dem just live as a man. Yeah. And mankind, within man liberty, yeah, is a lot of evil and all different type of things in a man, yeah, being a man. Yeah. But when yuh go be di king, yeah, or yuh go be di Christ, yuh cyaan live as a man. True, true, true. But di first stage, di first stage a human failure, yuh know, a when him really deny what is within him, yuh know. Dis weh mi a deal wid. Because him learn, yuh know, seh if yuh a look fi Christ, yuh cyaan look out a yuhself. If yuh a look fi God, yuh cyaan look out a yuhself. Yeah. So him deny him own self. So yuh nah go see nothing then. So yuh nah go see nothing. 'Cause everything inna yuh. Inna yuh. Yeah. Yuh see weh mi a deal wid? Yeah. Di first thing it seh, tell dem I am the I am. A who him a talk to? A mi. Yuh know, a yuh. Yeah. I am the I am. So when dem come, mi seh, yeah man, I am the I am, man. I am the I am. Send mi. Yuh know weh mi a deal wid? Yeah. Yuh see weh mi a deal wid? Yeah. So, man a deny all a dem powers and get weak. Yeah. Yuh see, weak. 'Cause no, no, all a di power come from inside, with di connection with di Almighty. Within a yuh. Yeah, him seh, remember, yuh know, him seh, bless yuh, yuh know, mek yuh likkle lower than angel. So dat mean yuh must grow. 'Cause yuh low, yuh know. Yeah. Come up nuh, man. Yeah. Yuh know? Yeah. A up him want yuh come, yuh know. So him coulda seh, mek yuh high, yuh know. Yeah. So weh yuh then go? Must higher. A must higher. Yeah, yeah. Yuh see weh mi a deal wid? Seh if him mek yuh low, a must up yuh fi come. Yeah. Yuh know, mi a nuh lower yuh fi go. Yuh see weh mi a deal wid? Because So how dem a go come up? Oh, yuh mean dem a di divinity weh wi suppose to maintain? 'Cause a maintenance thing, yuh know, man. Yeah, a sacrifice. Yeah, it's a sacrifice. 'Cause all a di man dem sacrifice. But maintenance. Because it nuh mek sense, because yuh know seh repentance deh deh, yuh a go just do di thing and go back, go do it again and come back and repent and do it again and come back and look some repentance. Yuh see weh mi a deal wid? Yeah, yeah, yeah. Yuh haffi learn maintain a oneness deh inna earth. Yuh know? Yeah, yeah. Yeah, and satisfied. Man dem nuh have no satisfaction. 'Cause if a man poor, him fi rich inna him mind same way, like, 'cause nuh money mek yuh rich, yuh know. Yeah. Yuh know weh mi a deal wid? Yeah. A yuh mind. And that's why di world after yuh mind, because when mi listen to all major one and di whole a dem, all yuh mind dem a talk bout. Buddha, yuh mind. Yeah. Yuh know weh mi a deal wid? Yeah, yeah. Krishna, yuh mind. Yeah. All a di man dem, di enlightening people dem. Yuh know? Yeah. Yeah, listen to di whole a dem, dem a tell yuh seh yuh mind a di best part a yuh. Yeah. And when di human being inna Jamaica and di House of Parliament just get up and seh, a bad mind, dem bad mind. A cuss him, a cuss him own mind, yeah, and help people who nuh foolish fi follow dem, cuss dem own mind. Yeah. So bad mind a di only curse word weh wi have inna dis dispensation a time. Yuh see, weh woulda mek wi, destroy di human weh destroy di human dignity. Yuh see weh mi a deal, 'cause yuh destroy yuh own self because yuh have mind. And when yuh seh bad mind, yuh word is yuh one, and yuh a cuss yuh own self. Yuh see? Yeah, yeah. So wi haffi understand seh a word war. Yeah. Yuh see weh mi a deal wid? Yeah. Yeah, di word a go defile yuh, yuh a go mek yuh mouth turn sepulchre. Everything, yeah, weh yuh mouth, weh fi come out a yuh mouth. And seh, bless my mouth that I can fly like di eagle, yuh know, man. Yeah. Yeah, put good things inna it. Yeah. Yuh see weh mi a deal wid? Yeah. When yuh listen to di man, him a pure wickedness a come out. Him would even tell himself seh him good. Yeah. Yuh know weh mi a deal wid? Yeah, yeah. Yeah, man. So, beloved, mi nuh know, mi nuh know. Yuh haffi just live dat exemplary deh. Yeah. Yuh see? Yeah. 'Cause a so it go. Di problem is an individual problem. Too much mad people, too much insane people, and dem nuh wise inna dem madness. Yeah. Yuh know, dem nuh waan get wise inna dem madness. Dem, yeah. Dem nuh have no wisdom inna dem madness. Yeah. Yuh see weh mi a deal wid? And it's be wise in di madness, yuh know, because yuh mad, yuh know. Eh? Yeah. Yeah, who is madder than di Lord servant? 'Cause yuh a serve Lord, yuh know, weh all some people a cuss, a seh, mad, a weh him a deal wid? So if yuh don't even mad, people a tell yuh seh yuh mad. Yeah. Yuh know? Yeah. Yuh madder than di last server. So dem nah serve no more, so yuh like a idiot. Yeah, yeah, yeah. Which part dat then? A Bible dat then? Yeah, man. Di Bible tell yuh bout everything. Below. Yuh see di Bible? Yeah. Di Bible a one a di greatest book. One weh dem cuss, yeah, and di whole a di man dem a cuss it, and dem a try interpret it. It a tell yuh who yuh is, who di nation dem was, who yuh cousin dem was, who everybody was, and who everybody is. And a point it out one thing, if yuh should only praise mi, I will fix up yuh land, I will mek yuh family happy. A just dat more di Bible seh to yuh, yuh know, and dem wonder dat. Because simply, all a dem a reject. If it seh, if yuh should just praise. When yuh look pon a man, it's like him prefer cuss yuh more than tell yuh seh, love him, just tek care. Mi granny used to seh, God go wid yuh, mi son. Yuh know mi a deal wid, yeah, she nuh want nothing. Just seh, mi son, yuh gone. Seh, God go wid yuh, mi son. She never a tell yuh seh, go down. Yuh know mi a deal wid. Yeah, yeah, yeah. Yuh see, she a tell yuh seh, God go wid yuh. So we wish each other God blessing. Yuh see, yeah, of course. Dog, what dog? A what dog, man? Yeah. Look, dis dog, shit. Dog shit all blind here. Yeah. Eh, a man a call himself dog. Yuh see mi a deal wid? Dog, I want something weh nyam everything, clean up everything. So dat means dem a go lower than, lower than di angel. Than man, than man. Than man. Because, hey, look. So probably lower than man a demon, yuh know. Then dem thing deh, yuh know dat, Daddy? No, but look pon it now. Within di dispensation at dis time, right? Never before, His Majesty seh, never before a generation ever reach dis stage, yuh know. So dat mean, mi mother nuh tell mi bout dispensation, mi father nuh tell mi, di pastor nuh tell mi, di judge nuh tell mi, di prime minister nuh tell mi. Name dem, di whole world a dignitary nuh tell mi bout dispensation, yuh know. His Majesty, our Imperial Majesty seh, within dis dispensation of time. Yuh see mi a deal wid? Yeah. Never before, yuh see, we ever reach dis stage. So dat mean a people just a come out a one thing to a thing. Yeah. Right? So, when yuh reach dis stage now, weh him seh, him seh yuh must get rid a petty way, petty prejudice. Be more courageous in your outlook. Be somebody you have never been. Yeah. Higher than the animal. Hey, beloved, I want to dem. Yeah. Yuh see mi a deal wid? Yeah. Be a new man. Yeah. And so we get so much privilege fi be di people weh we supposed to be and great. Yeah. Yuh know? When mi look pon mi bredrin seh, Button Man, Button Man, I name Button Man di Great. And I seh, love, love it, mi nuh want call him nothing else. Button Man di Great. Accept greatness. Yeah. Yuh see mi a deal wid? Yeah. Yeah, man, we nuh accept di thing weh mek we big and strong. Yeah. Yuh see mi a deal wid? Yeah. Yeah, look, love it, as mi seh strong. Mi a go lift up something and mi couldn't lift it up. Yeah. And mi just seh Samson and mi love lift it up. So mi haffi call pon di strength. Yeah. Yuh see mi a deal wid? Yeah. So mi nuh know what happen to di world. Di world nah access di Most High glory. Yeah. Yuh know, him seh, "Don't turn mi glory into shame." Mi nuh know what happen to dem thing. Eh? Yuh see mi a deal wid? So yuh can't, in other words, brother hate brother, sister hate sister, dat, and we still want good. If yuh nuh get rid a dem thing, dem nuh good nah go flourish, yuh know. And a nuh one easy thing fi get rid a it, yuh know, because when yuh ready, dem nuh ready. When dem ready, yuh nuh ready. Eh? Yeah, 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 yeah. So a nuh one easy something. Yeah. A nuh one easy something. Yes, Daddy. I send this to the world, Daddy, 'cause great message. Yeah, yeah, man. Bless you, man. Bless the world. Yeah, man.